zour lasemenn dan lavil Victoria. Parfwa, i menm annan konzesyon trafik e sirkilasyon i ralanti. Nou tourn paz an aryer pour nou ariv le 31 Desanm 2024. I preski minwi, en bon pe lapopilasyon in rasanble otour lorloz parey tradisyon pour akey 2025. Nou vir paz ankor an aryer, sa fwa si pour ariv 2020. Sa menm lorloz ki normalman i annan telman aktivite otour, ozordi i trankil. Nou annan en lavil nanm. Tou bann sitwayen i se zot. En pti letour dan zot loto dan sa landrwa i kapab vin en zafer lapolis. I annan de landrwa ki annan bann baraz ki sa ki pase dan son transpor, lapolis i aret li. Sel dimoun ki lo semen sa ler se bann travayer esansyel. Lotorite in enpoz en kouvrefe dan pei. Isi Sesel, parey dan lezot parti lemonn, i annan en serten lafreyer swivan dekouvert en nouvo viris dan lavil Wuhan an Sin. An Angle, i apel Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2, oubyen pour fer pli kourt, SARS-CoV-2. An Desanm 2019, Lasin ti'n raport avek Lorganizasyon Mondyal Lasante ki ti annan plizyer ka en nouvo maladi respiratwar dan lavil Wuhan. Sa maladi pli tar ti ganny nonmen COVID-19, an Angle, Coronavirus Disease 2019. Sa lenfeksyon i transmet atraver bann pti gout lakras oubyen lerim ki sorti par nennen oubyen labous ler en dimoun ki enfekte i touse, eternye ou menm zis koze. Si ou pe debout obor en dimoun ki enfekte, ou kapab dan risk. Sa viris i kapab transmet avek en lot dimoun atraver menm en senp ponyendmen ki'n kontaminen avek gout lakras oubyen lerim. Lemonn pa ti'n prepare pour en tel pandemi, ki fer ki de milye dimoun ti pe mor avek sa viris. Sesel ti met pare pour fer fas avek sa menas. Sa ti nou premye obzektif. Ki nou devret fer pour nou anpes sa maladi antre Sesel? E nou ti konnen mannyer i ti pe devlope otour lemonn. I ti, parey nou dir an Angle, just a matter of when, not if. Nou konnen ti pou arive, me letan ti arive, nou ti anvi fer sir ki nou prepare. Alors, nou fer sir nou ti prepar nou dimoun, nou kordin tou bann aksyon anba 10 diferan pillars, nou apel li. 10 diferan domenn ki enkli sirveyans, laboratwar, kominikasyon, tretman bann dimoun ki ganny enfekte, ensidswit. Ti annan plizyer komite ki ti ganny etabli, sakenn pour travay lo diferan fason anpes sa viris propaz bokou si i ariv dan nou bann zil. Se isi, dan lopital Sesel anba Lavarang, ki ti'n transfer konman en biro pre kot biro Dokter Gedeon, ki sa bann diferan komite ti zwenn. Ti annan ki ti travay lo bann stratezi. Mon rol i fer sir ki nou prepare e nou reponn pour sa pandemik. Alor, i plis lo ki bann servis ki nou donnen pour COVID, e sa i enkli bann test, bann tretman, admisyon, menm dan lopital, bann fasilite ki nou annan, e osi dan bann kominote. Le 14 Mars 2020, Sesel i raport son premye ka COVID-19 dan Breaking News lo SBC. Dan stidyo, nou annan avek nou Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ki'n vin dan stidyo pour fer en lanons enportan konsernan viris korona. Ozordi, dan nou sant karantenn, i annan sis dimoun. I annan kat adilt, de zanfan. E bomaten nou'n aprann pour dir i annan de sa bann dimoun ki ti antre le 11 Mars, zot sorti Litali, de Seselwa, nou ti aprann pour dir en dimoun ki zot ti an kontak avek Litali in teste pozitiv. E nou ti al vwar zot, menm si zot pa pe ganny okenn sentonm, apard ki en pti latous sek, enn dan sa de dimoun, akoz i en koup, nou deside pour teste zot. E zot tes sa swar la in vin pozitiv. Anviron 3 semenn pli tar, 11 dimoun pou teste pozitiv. Bann pasyan ti ganny mete dan lopital Anse Royale ek lopital Lafanmir Perseverance. Pandan sa letan, 70 000 dimoun ti'n mor avek sa viris en pe partou dan lemonn. Konm nou pa ti konnen kwa ki nou pe al antre ladan, me selman nou pa ti ezite. Rania Morel i annan 25 an leksperyans dan nursing. Ozordi i ansarz Hyperbaric Oxygen Therapy Unit, lasanm dekonpresyon. Lindsay Jeremy, li, in travay 16 an avek Minister Lasante konman en ners ansarz ward zone. Sa de ners ti volonter pour al travay avek bann pasyan COVID kot lopital Lafanmir Perseverance. Rania ti ansarz unit swen entansif. Pa ti fasil. E nou ti antre, tou keksoz pa ti ankor ready. E nou ti bezwen esey depese konman set up en ICU ki nou ti bezwen pour nou servi. E pasyan ti pe antre anmenmtan lo nou. E pour prepar en ICU, i pa fasil. Ou bezwen fer sir ou annan tou lekipman neseser, ventilator, latizann, tou keksoz pour konnen ou bezwen servi pour en ICU. Sa de ners ti bezwen abitye avek sa bann lekipman proteksyon ki zot ti bezwen mete pour lazournen pour protez zot lekor. Lindsay ti travay dan ward. Nivo moral bann pasyan, ler nou ti fek konmanse, i pa ti sitan parey lo dernyen la ki nou'n gannyen, kot pasyan ti annan en pti pe lafreyer akoz menm lo televizyon osi ki ti annan bann dimoun ki ti deza pe perdi lavi. So mostly akoz zot ti vwar zot dan sa bann letan zot tousel, so ou ti vwar sa pti lafreyer, sa pti lenkyetid akoz zot tousel ansanm avek nou, vi ki fanmir pa ti ganny sans vin vwar zot, so ti annan sa pti lenkyetid lo zot. Toulede ners, ansanm avek lezot koleg, enkli dokter, ti pe travay parfwa de shift ansanm, enn apre lot, akoz sa ki ti pou vin travay in tonm malad. Donn konfor ti enkli fer lapriyer avek sa ki ti pe mor. Mostly parey zot en manm fanmir, nou'n donn zot sa soutyen, nou'n tyonbo zot lanmen, koz ek zot, zis donn zot sa reasirans pour dir zot pou la pandan zot peryod avek nou, pour dir nou la avek zot, nou konpran zot. Ta dimoun in mor. Ou ti war ou bann koleg ti mor, zanmi mor ek ou. Annan dimoun ki ou pa ti konnen. I pa ti fasil. Travay ti entans, ti bokou. I ti sagrinan. Nou menm, nou ti santi nou emosyonelman anler, war pa ti tap nou akoz sitan bokou dimoun pe mor, nou pa abitye pe war sa kantite lanmor en sel kou dan en zour. Joanna ek son mari Peter seli Glacis. Joanna i dir ki parfwa i soufer avek en maladi ki annan sentonm parey COVID. Alors, letan i ti santi li malad, i ti krwar ki sa ti son maladi labitid. I pa ti mazinen ki sa bann malez ki ti pe gannyen i kapab COVID. I ti servi son bann latizann ki abitye servi. Joanna ti al de fwa kot dokter. Dezyenm fwa, apre ki Joanna ti'n al kot li, dokter ti telefonnen pour dir avek li ki i preferab ki i retourn klinik pour li ganny admet lopital. Oubyen dokter i telefonnen, i dir non, mon pa anvoy ou admit, mon'n sanz mon lide. A sa letan la, mon pe degobiye apepre 40 fwa dan en zournen. E ler mon pe degobiye, anmenmtan mon pe relase. So, zis mon asize lo toilet la, apre mon labous dan lavabo koman pese. Joanna ti admet dan lopital Anse Royale, me Joanna i dir ki pa ti satisfe avek tretman ki i ti gannyen laba. Anse Royale, ou touse, ou touse, ou touse. Konmsi ou apenn ou kapab marse, ou apiy ek miray pour ou al kot toilet. Napa dimoun ki leve pour vin get ou or whatever. Leta Joanna ti deteryore. Alor, zot ti transfer li lopital Lafanmir Perseverance. Joanna i rakont sa traze pour sorti Anse Royale ziska Perseverance dan lanbilans. Mwan, mon ater lwen lanmak mwan. Prezan zis sa i balote tou sa pti kos ki annan dan semen, sa lanbilans pe al tou son lavites. Boutey loksizenn sorti anler debout, bout, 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 granmersi tonm obor, pa tonm obor. Konmsi mon pe dir ou, ou ti santi ou vreman bad. Lopital Lafanmir i en nouvo lopital ki avan ti ofer servis pour bann zanfan, bann madanm ki ti annan problenm avek zot sistenm reprodiktiv ek bann manman apre ki zot in ganny baba. Joanna i dekrir son sitiasyon konman pa favorab. In pran mwan, mon pran loksizenn, in desann par anba 84, e zot in konmans panik. In met mwan anba loksizenn, zot in met mwan lo ventilator, se pa kwa ki, keksoz pli fer mal, gro lapok, konman dan lapok, pour sa kantite, mon ti santi sa loksizenn pe bril mwan, konmsi mon santi annan tro bokou loksizenn. Legzanp enn sa bann vantilater ki Joanna i dir i pa ti kapab servi. Dokter alors ti deside pour servi zis loksizenn avek li. Pa pe met mwan ankor anba la, o. A dokter ti, mon krwar a moman zot in telefonn mon zanfan, zot in dir mon pe deteryore, pa konmsi atann nenport kwa i kapab arive. Zot ti dir mwan, madanm, nou napa bezwen ou, ou loksizenn pe sa. Mon dir, si napa en lot fason pour mon kontrol sa loksizenn san ki mon bezwen pran ankor, akoz mon ti santi sa pe fer mwan plis ditor ki dibyen. Prezan i dir mwan, be oke, nou pou fer ou fer bann legzersis respirasyon, anmenmtan nou donn ou bann loksizenn normal. Me selman, si nou war ou pa pe respond byen, nou pou met ou anba oksizenn. Be dan 20 minit, mon pe kontrol mon respirasyon. Touzour, non, se tel keksoz mon ti pe repete ek mon lekor, se Bondye pran kontrol. Joanna i reviv sa letan kot i ti antoure avek pasyan ki ti pe soufer. La osi, in apresye travay ki sa bann ners ek dokter ti pe fer, menm ler zot prop lavi ti dan risk. Ti annan soufrans la, ti annan, epi ti annan bokou lafreyer. Mon war lefikasite enkrwayab. Ti annan en zour mon ti tonbe, mon ti pe pran mon bedpan. Tou met sa soutash lo nou. Mon pa konnen lekel, lekel mwan. Vini, i anmas mwan. I met mwan lo lili, i al sers delo, i okip mwan, benny mwan. Mon ti krwar i ward helper. Ler mon gete dokter. Sa mon dir konmsi mon ti war zot ti pe travay en lekip. En ler ti annan rimer transmet sirtou atraver rezo sosyal ki Joanna ti'n mor. Joanna i koz lo fason ki li i krwar sa rimer in konmanse. Ti annan en madanm apel Joanna ki ti dan admit laba, ki pass away granmaten. Prezan, malerezman, i annan travayer ki pa respekte zot bann konfidansyalite. Li in dir Joanna in mor. Prezan, pa'n dir lekel Joanna ki'n mor. So, alors, en pti moman, mwan mon'n mor. E sa nouvel in repann partou. Joanna ti fer en semenn dan lopital lafanmir, me COVID pa pou aret la avek sa fanmir. Apre Joanna, se Peter ki ti vwar li malad. Mon gannyen apre ki ler mon al anmas mon madanm lopital, La Perseverance, zour mon monte, mon met li, son lannmen mon santi mon lekor i fer mal. Zour mon ale, prezan mon dan mon loto, lopital Beau Vallon, la ki arive ki dokter i dir ek mwan, be la ou bezwen ganny anmase ou osi. Peter pou retourn se li, kit son loto kot lakaz e desann dan lanbilans. Peter i dir ki i ti antre laba avek en serten lafreyer. Konman mon problenm, mon ti en dimoun ki ganny asma, apre mon ti dyabet. Mon dyabet ti en pe for. Peter pa ti fer bokou letan dan lopital. I ti sorti apre 3 zour. Apard en dimoun ki koup seve e ki'n lontan dan sa biznes, konmela Arthur tou li konsantre son letan avek son lelevaz mous dimyel se li Anse Etoile. Arthur i osi kontan plante. Arthur ti tonm malad an Zanvye 2021. Malgre ki ti vwar li enposib pour manze, i pa ti al kot dokter. Apre ki ti rakont son sentonm avek en zofisye lasante, sa zofisye ti konsey li pour al kot dokter. Zis mazinen konmsi ou lo sa lili, 2 zour pa bennyen, pa kapab leve lo sa lili. Arthur pa ti menm kapab lev li tousel pour li prepar li avan ki lanbilans ti vin sers li. Denise i lev mwan pour anmenn mwan bathroom. Ler ners, konmsi lanbilans pe vini, ou bezwen prepar ou en pti gin. War mon kanson i tonbe lo mwan. Konmsi, deza, mon santi en pti vant, vant in fini perdi. Ou pa trouve. Bezwen tenir mwan pour al bennyen. Arthur ti ganny admet dan lopital lafanmir avek COVID. Dan son ward ti annan lezot pasyan, i ti vwar li difisil pour manze kantmenm i ti dan lopital. E avek bokou lemosyon ki Arthur i reviv sa letan. Ti mazin zis lanmor la. E toultan mon pou dir mwan, tan ki en dimoun son lespri i byen, i pa anvi mor. Napa en dimoun ki anvi mor letan son lespri i byen. Ou pe fer travay ou lespri dan plizyer mouvman. Ou war? Me selman sa ki mon rapel, en zour ti annan en zenn garson, mon krwar i en dokter. Mon pa mazin son non tou. I vini, i vin kot mwan, i dir mwan, "Msye Toul," i dir mwan, "si ou pa manze, ou pa pou al lontan." Ou pou mor si ou pa manze, ou konnen. Arthur pou konmans manz en dizef e pli tar sa pou swiv par en lot ziska ki ti arive manz en repa konplet. Me selman i tough, i en pti pe tough pour koz lo la, me selman ler ou konnen toultan i dir ou, ler ou pa dan soulye en dimoun, ou pa konnen ki i santi. Ler ou pas ladan ki ou konnen. Arthur ti fer 2 semenn dan lopital Perseverance. Ozordi i apresye lavi e pas bokou letan dan son zarden fri. Konmsi napa en keksoz glwar pour mwan. Sa ti en glwar sa. Ou santi pour dir be la, mon'n sorti dan sa staz lanmor kot mon ti pou ale. E prezan ou pe ekoute toultan dimoun pe dir ou pe mor, dimoun pe mor isi, dimoun pe mor laba, COVID. Arthur i krwar ki li osi i ti parmi sa bann dimoun ki ti pe fer fas avek lanmor. I dir ki i konsider li konman en dimoun byen sanse. I krwar ki son lafwa ki'n fer li nobou geri. Sa i tabernak dan legliz Bon Paster Mont Fleuri ek bann taboure ki Lavyerz Mari plase lo la. Arthur i dir ki en zanmi krwayan ki frekant legliz Bon Paster ti dir avek li, "Ou'n ede pour fer lakaz Bondye, alors in la avek ou dan sa moman ki ou ti pli bezwen li." Ou'n fer kantite pour Bondye. Ti koup seve ek mwan, bann anbasadris ti koup seve ek mwan, bann minis ti koup seve ek mwan. Konmsi mon kapab dir sa bann dimoun sa lepok, se zot ki'n donn manze mon fanmir ki ozordi zour mon ankor la. So, se sa. Arthur i koz avek lafyerte lo tou sa bann anbasader ek prezidan ki'n koup zot seve. I dir ki'n koup seve laplipar bann prezidan Sesel. Lefet ki i apresye lavi e rekonnet ki i tre sanse, i remonte tanzantan dan son konversasyon. Avek la, se mon bann pwason. Mon bann pwason. Debarke, lanbilans menm ki ti vin anmenn mwan. En? Ler ou ariv la, ou antre kot ou lakour, ou dir, "A wi, zot, mon'n ariv ankor la. Lanmor pa oule mwan." Arthur i rekonnet ki se gras a bann travayer lasante ki ti pe travay, parfwa plis ki zot letan normal, ki ti'n kapab retourn kot li. Tou sa ki ti pe travay dan lopital ti bezwen pran bokou prekosyon pour ki zot pa ganny enfekte e anmenmtan enfekte zot fanmir. Rania i koz lo fason ki i ti bezwen fer letan i ti retourn dan lakour. Parey avan nou kit lopital, nou shower, nou met nou lenz pour nou, nou fer si, nou dezenfekte nou lekor from kot nou vini. Selman ler mon vin kot mwan, mon fer sir mon al deor, mon tir tou mon keksoz ki neseser mon kit deor, mon ti rod en masin ki zis lav zis mon lenz, zis mon iniform, zis mon keksoz personnel, mon pa ti mix mon keksoz ek mon fanmir. Akoz sa bann letan nou pa ti ankor konn much ki son lenpak, sa COVID. Apre, pli tar ki nou ti konnen ki mannyer i ete en pti pe pli sa. Me selman, as a precaution, ler mon arive, mon shower, mon sanz, mon fer sir mon pa ganny kontak ek personn unless ki mon fini dezenfekte mon lekor ler mon ariv lakaz. E from there, mon antre dan mon lasanm. Mon pa ti sorti. Mon ti izol mon lekor ek mon fanmir. Zot ti la, nou koze, me selman nou ti napa sa close contact akoz vi ki mwan mon ti pe travay dan sa seksyon. Letan Sesel ti'n anrezistre 11 ka COVID 19 Avril 2020, ti pe annan 5 milyon ka dan lemonn. Ladan, plis ki 300 000 dimoun ti'n mor. Dan sa 11 ka, pa ti ankor annan lanmor, me ti annan Seselwa ki ti pe viv aletranze ki ti pe mor. Marcel Ponroy pe lir sertifika son ser Linda, ki ti mor Langleter an rezilta COVID-19. In reste Langleter pour 37 an, me i ti abitye vin vwar lafanmir isi tanzantan. Ler nou'n tande in antre lopital le 16, de zour apre nou'n tande in ganny COVID. In, konmsi, in deteryore. Prezan, pli tar, in ganny en pti latak avek, ler i ti lopital, dan ICU, mon krwar byen. Bann lotel ti osi konmans vwar lefe sa lepidemi ki ti pe propaze dan lemonn. Son lefe se ki laplipar pei atraver lemonn ti konmans etabli plizyer regilasyon an se ki konsern vwayaze, pour anpes transmisyon sa viris e osi anpese ki dimoun i antre avek dan pei ki zot pe vizite. Pour Sesel, enn bann regilasyon se ki touris sorti dan plizyer pei ti napa drwa antre isi. Lendistri tourizm, ki sours prensipal reveni pour nou lekonomi, ti ganny afekte. Bann vol avyon ti ganny cancel e i annan touris ki ti an vakans isi ki ti deside pour kit pei. Nous avons embarqué 158 personnes, 156 et deux bébés, de 15 nationalités différentes, ensemble avec le Haut Commissariat du Royaume-Uni aux Seychelles. Nous avons recensé l'ensemble des touristes européens qui souhaitaient regagner leur domicile et qui étaient en difficulté. Et 158 ont répondu à cet appel. Je sais qu'il reste encore quelques touristes français qui ont préféré rester, mais certainement aussi quelques touristes allemands. C'est leur décision. En lakonpannyen ki ti fer vini fri, legim ek lezot komodite pour lotel pa ti kapab vann son marsandiz, vi ki laplipar lotel ti napa kliyan. To find a solution, and wastage, it's not of the question. You know, we don't want to throw things away. We all need it. Minister Finans ti entrodwir en laranzman pour donn lasistans bann biznes dan sekter prive pour anpese ki zot fer zot bann travayer aret travay. Salary-wise, I can sustain for about 2 months. What about our running costs? What about our operation costs? It's gonna be a high, high expense on our business. But frankly, we are in a situation that we have to sit and talk. Vi ki zot ti pe ganny bokou afekte, Lasosyasyon Pti Lotel ti zwenn pour diskit lasistans ki gouvernman ti pe ofer. Ti annan gran lenkyetid ki mannyer pour pey zot travayer. Depi le 20 Mars ki Prezidan ti fer en lanons, ki ziska ozordi nou pankor, nou pa ni konnen kot nou stand, nou pa ni konnen ki nou pou fer. E nou napa drwa fer nanryen parski zot in met restriksyon lo nou. Nou, i pa dan nou lentere pour pous okenn staff nou. Me i dan nou lentere pour mwan fer sir mon biznes pa koule, e zour mon biznes i koule, tou mon staff pou koul ansanm avek li. Depi konmansman, Prezidan in dir pour peye pour 3 mwan. Me apre, ki pe arive pour apre? Pandan pandemi COVID-19, tou sa bann lotel ti vid. Me ozordi, en paz in tournen e lendistri touris in repran son lelan. Pa fasil pour Sekreter Prensipal pour Tourism oubliy sa sitiasyon ki lendistri touris ti fer fas avek pandan letan COVID-19. Lendistri tourizm i enn bann lendistri ki ti ganny tape en kantite avek COVID, kot nou ti war pour dir lafrontyer ti fermen, avyon ti aret vini. Nou larive touris pour lannen 2020 ti tonm par 70%. Nou war tou nou bann aktivite touristik dan pei, laplipar ti'n bezwen arete. Ti annan en pti pe ki ti pe kontinyen, me ti plito zot ti pe ofer bann servis pour en pe lokal. E nou ti war osi ki i annan en kantite bann servis touristik, bann pti letablisman sirtou, i annan ki ler in fermen, in ferm konpletman, zot pa'n zanmen kapab reouver, zot pa'n zanmen kapab retournen, rekontinyen fer peyman, zot bann peyman, zot bann det ki zot annan, par egzanp, avek labank. E nou war kot nou bann dimoun dan lendistri, nou travayer dan lendistri, ti at risk of napa en saler, kot nou war la ti annan en progranm ki ti antre kot gouvernman ti siport bann travayer dan lendistri, me selman sa pa ti eparny zot avek sa lenpak li menm. Sherine i dir ki apre ki Sesel ti'n reouver son lafrontyer, ti annan plizyer protokol ki apel safe certification, sertifikasyon sir, ki bann lotel ti bezwen swiv pour ki touris i reganny konfyans e pare pour vizit pei. Sa bann regilasyon ti marse, vi ki touris ti konmans retournen, menm si pa ti annan en gran kantite. Menm si ti minim an term, si ou dir, volim reveni, me selman i ti en sours reveni pour bokou nou bann letablisman touristik ki zot ti kapab at least kanmenm an ganny en pti pe reveni pour servi en pe zot bann kou. So, nou recovery, mon kapab dir in gradual. Nou'n war nou par 2022, nou ti'n recover 82% nou larive tourizm. E an term reveni, nou ti'n deza fini rekouver 110% an term reveni tourizm par 2022. Okay? So what is it asking you here? Can somebody Minister Ledikasyon ti ferm bann lekol. Sa ti en problenm pour zanfan ki ti pe al konmans zot lannen skoler. Nou ti al lekol segonder Larivyer Anglez pour vwar ki lefe ti annan lo sa anviron 600 zelev ki ti pou konmans S1 ziska S5 an 2020. Depite Head Teacher Mary-Ann Payet, ki ansarz letid, i regard statistik lo performans bann zanfan pandan sa 5 an. Maths, nou, 2020, nou ti annan 65% zanfan ki ti pe ganny A star to C. E 2021 osi ti mont plis, ti vin 73. 2022, i ti desann en pti gin, 54. 2023, i ti desann en pe plis, akoz 2023, nou group zanfan, i pa ti that academically good. Me selman ler nou gete an zeneral la, bann pwen pa tro lwen. Be first language, li nou toultan marmay in fer byen. First language, li, i sa en pti group marmay ki fer Angle, English second language, S4, e ta S5. E sa nou toultan ganny 100% pas sa. Toultan marmay pe fer byen. Me nou pa'n war vreman ki sa in afekte nou. Marmay rezilta in byen. E apre, menm ler nou ti'n get nou input pour pos segonder, nou ti war nou ti ganny plis ki 80% zanfan ki ti antre dan pos segonder. So many gadgets nowadays. So on the Mary-Ann i eksplike lo kwa ki'n anpes annan sa gran dekalaz dan rezilta bann zanfan. Zanfan ti fer leson kot zot atraver group WhatsApp. Mary-Ann ti sirvey travay ki bann ansenyan ti pe anvoy pour bann zanfan. Ti fer li pour tou zanfan nou. Prezan nou ti dir bann paran ki zot santi zot napa sa fasilite, fer nou konnen, e la ki nou ti fer sa bann pak. Sa bann pak nou organize, prezan nou fer paran konnen kan i pare, prezan zot vin serse, nou met li lo kot gate, prezan nou met bann sak level pour li, sak size, prezan zot vini, zot pran zot pak, zot al avek. Nou group geography pour S5, ki zot pe war la i bann leson, par egzanp, la dan Merkredi, laklos i sonn boner e nou annan mwens letan dan laklas. E bann leson ki nou pa ganny letan fini dan laklas, i kapab ganny anvoye atraver nou group WhatsApp, parey zot pe war la. Sa i leson ki nou pa ganny sans fini dan laklas. E osi sa i bann case study ki nou bezwen dan nou legzanmen ki Miss pa ganny letan anvoy nou in time. Nathan ek Rania i de etidyan S5, me sa letan zot ti pe konmans S1. Nathan pe eksplik enn bann leson ki son ansenyan ti'n anvoye pour li fer. Nathan i dir ki lo internet ki i ti aprann ki lefe COVID-19 pe annan dan lemonn. Pour mwan, mon ti konmans konn lo sa viris ler ti pe propaze lo internet sitan. E mon paran ti fer mon konnen akoz sa bann letan mon pa ti tro annan akse avek internet. E pour mwan, mon pa ti tro annan sa lafreyer, me plito mon ti en pe dezapwente ki mon pa ti pe resevwar sa menm lentrodiksyon ki ou sipoze resevwar ler ou pe vin dan segonder, pe fer sa tranzisyon. Me mwan, mon'n resevwar li pe vin lekol par rafal, pa toulezour, e i ti en pe difisil pour mwan adapte ek sa lo konmansman, me selman apre mon'n fer mon semen, la mon'n arive ozordi, mon dan S5 e mon pe al fini lekol byento. Nathan ti ganny bokou led avek son paran ek son ser, me Rania ti vwar li difisil pour adapte. I pa ti fasil. I mean, ou sipoze annan en miss la obor ou pe kordir ou, e parfwa menm ou paran pa konnen, so ou bezwen war ou pe depan lo ou menm pour rod larepons, pour fer ou leson, fer sir ou fer byen, akoz nou antre dan en nouvo kalite lekol, en pli gran lekol, mon kapab dir, plis leksperyans, plis leson. Mary-Ann i dir ki lekol ti bezwen fer training pour bann ansenyan ki pa ti azour avek teknolozi. Ozordi, tou bann ansenyan i konnen lafason pour servi teknolozi. Sa i ed zot pour montre bann zanfan atraver internet. Tou zot teknolozi advance, tou dimoun i servi internet, so i pa en issue. Selman letan ti konmanse. Ler ti konmanse, ti annan en pe, ti bann old school, ti annan bann ki ti dir, "Ou pa abitye, ou pa pou fer." Me selman dousman, dousman, nou ti fer en pe training, dousman, dousman, tou dimoun in vin on board. Minister Ledikasyon ti osi kordin bann leson atraver televizyon, kot ansenyan ti kapab servi televizyon pour ansenny bann zanfan. Isi en leson matematik. Going to present a lesson in mathematics. Identify the properties of a circle. I expect that by now, looking at your prior knowledge, Lakonpannyen Toolbox ki ti rikord sa bann leson pour donn Minister Ledikasyon. Michel Toole, en realizater ek operater kamera, ti ganny aprose par Minister Ledikasyon pour fer sa travay. Mon ti konmans rikord leson, e again, i ti pour nanryen, mon ti fer li pour nanryen. E a sa moman, mon pa ti pe mazin li konman en biznes, mon pa ti, akoz mon ti pe fer li ek mon leker. Mon ti al rikorde, mon ti pran mon letan, mon ti donn tou mon letan dan COVID. E parey mon pe dir ou, i ti free of charge. Mon'n fer over 250 leson pour ledikasyon. Apard rikord leson, Michel ti osi filmen e rikord lanmes pour bann diferan larelizyon. Legliz osi ti napa drwa selebre lanmes. Konman nouvo prezans e siny Bondye lo later. Sa bann lanmes, pa zis isi Katedral, me dan lezot parwas osi, in pase, ti anrezistre, apre ti pase sa zour. E sa ti en gran led pour bokou dimoun. E bokou dimoun, dan sa letan la, ti pe look forward pour war sa bann lanmes. Fer bokou louvraz pour legliz. Mon ti ganny aprose ek legliz pour filmen lanmes, pour anmenn lanmes kot dimoun, akoz pour 2 an edmi, ti napa ditou lanmes. Pa ti pe ganny fer akoz COVID. Prezan mwan mon'n ganny demande pour filmen sa. E mon ti pas dan tou distrik, dan tou, mon ti fer Katolik, mon ti fer Anglikan, mon ti fer menm, mon ti rikord menm pour Muslim tou. E mon pa ti sarz nanryen mwan. Akoz i pa ti, nou ti napa larzan, i ti dan letan COVID. Avan COVID, Michel ti annan kontra avek bann lazans touris, avyon, lotel pour tir portre bann touris ki vin marye isi, fer promosyon touristik e osi dokimanter avan COVID. Me tou sa bann aktivite ti arete avek sa pandemi. Michel ti annan bokou letan lo son lanmen. Toolbox li menm inisyalman, mon ti'n fini, mon ti napa okenn income akoz kantite mon louvraz sa bann letan ti avek touris, avek lotel, ti porte, mon ti annan kontra avek Mason, Creole Holiday, avek en bon pe bann DMCs. Be ti napa ditou louvraz. Be mon ti napa ditou income. Be selman mon ti ok, mon ti ok, mon ti survive. Sa pti gin ki mon ti annan, sa pti gin nou ti servi. E mon pa ti trouv li en nesesite pour mon sarze, parey mon pe dir ou, ni Minister Ledikasyon, ni legliz, mon pa ti trouv li en nesesite. Congratulations to Brigitte. And the winner of this category goes to Ozordi sa travay Toolbox ki ti konmans en travay volonter, Michel in devlop li konman en biznes. I annan kontra pour bann levennman parey konferans, konferans de pres, isi nou vwar louvertir Festival Kreol. Michel pe fer sa travay avek son trwa garson. Nou pa per li, akoz nou, nou pe kontinyen avek nou lafet Kreol. Kat internet, la en cable, la en Airtel. Apre mon annan de deza, de dongle ankor lo mon live view laba. Lanterman i an progre. Mon bezwen fer sir pour dir tou keksoz i ankor pe marse lo Facebook, lo YouTube. Nou vwar Michel avek son trwa garson kot bann lanterman ki Michel i transmet an direk. Nou zwenn Michel pe met pare pour en lanterman ki pou pas an direk kot Katedral L'Immaculée Conception, pour lanterman Claire Lablache. Be sa link i vreman enportan. Ou pa bezwen la fizikman, me ou la an personn, lo sa link, ou apel sa Zoom. Ou kapab karakter ki ou le. Savedir, ou pa bezwen travel, si ou napa le mwayen pour vin isi. Ou vye, ouswa ou napa le mwayen finansyel pour vini. Akoz i kout bokou. Alor zot partisip dan zot lakaz, zot war tou ki pe pase. Prezan zot a rekonnet bann dimoun ki zot konnen. I vreman pozitif. Lafanmir, mon bann frer e ser, nou fini rasanble dan prezans fraternel. Per David Alcedor, ki laplipar ditan i diriz sa bann lanterman ki pas an direk, i apresye travay ki Toolbox pe fer. I en bon keksoz, i permet dimoun ki pa kapab vin sa lanterman, zot kapab gete, menm zot lo telefonn, menm bann dimoun deor, i kapab gete, e manm fanmir ki'n mor, zot pa'n kapab vini pour lanterman, zot kapab swiv. E Michel Tool, lafason ki i fer, Toolbox, lafason ki i fer, tre diskre. I pa vin en distraksyon. A hero has fallen. Our first health worker casualty from the virus. We salute you. Today, the Ministry of Health is paying tribute to a much-loved mental health nurse who sadly passed away early hours on Monday morning after contracting COVID-19. Jerry joined the Ministry of Health in 2000, where he worked at the acute psychiatric unit. He left Seychelles to work in UK. Then he rejoined the ministry in 2015, where he worked again as a mental health nurse. Jerry will be remembered for making a significant contribution in mental health nursing, where he touched so many lives, especially his mental health patients. Lanterman Jerry Govinden, en ners ki ti mor avek COVID-19 le 21 Avril 2021 a laz 42 an. Jerry ti sorti dan en fanmir 10 zanfan, i ti annan en fiy ek en garson ki ti pe reste Langleter. Son frer Gérard, i koz lo sa letan ki'n pase. Mon krwar en sitiasyon vreman difisil, vreman tough. Nou, pour nou, i tough dan lesans ki nou antre nou ser, nou pe kapab koze. Nou pe war kanmarad, malgre menm si li ti malad. Me li, pour mwan, mon santi li pour li pou pli tough, akoz i pa pe war personn. Son fanmir, konpran? Konmsi ou, parfwa ou sey met ou dan son plas, me li ti pe santi sa letan. Parfwa i bezwen dimoun pour soulaz li, be napa dimoun. Bon, be selman, anyway, sa ki in arive, nou sey, i pa zanmen fasil, ou pa zanmen bliye. Be selman, ou sey move on, me ou kapab. Parfwa i retournen. Parfwa mon dir ou keksoz, akoz sa ver lepok la, mon telefonn ti sonn tou lazournen avek letan ti lopital. Me petet ou pe asize, ou pe travay, telefonn pe sonnen dan ou lespri. Zis ou tann telefonn pe sonnen, napa telefonn pe sonnen, zis ou tande. Ou dir la ki pe arive ankor. Gérard i ankor mazin sa koud telefonn kan son frer ti dir avek li ki'n ganny COVID. Gérard pa ti konnen ki Jerry ti dan lopital lafanmir Perseverance. Gérard i dir ki Jerry pa ti ankor pran vaksen. I dir ek mwan i malad, i ganny COVID. Prezan mon dir, be, ok, napa problenm, ou deza en nurse, ou a konpran tou keksoz ou menm. Prezan mon dir, mon a call li apre, son Vandredi, mon pa'n ganny li. Fransman, mon oubliye, mon call li Sanmdi bomaten. Ler mon call li, i dir mwan koumsa, wi, mon pa'n ganny li Sanmdi bomaten preski ditou. Apre pli tar, mon koz ek li en pti moman, i dir mwan koumsa, i ti annan akonpanny en pasyan. Sa ki mon ganny konpran, en pasyan mantal lopital. Ler ki li in atrap COVID. Si in al lopital pli boner pour li ganny swen, mon pa konnen, i pa'n dir mwan. Me selman, depi son Sanmdi, letan ki li, mon koz ek li, son sitiasyon pa'n amelyor ditou. Gérard pa ti kapab fer konversasyon avek son frer akoz Jerry pa ti tro nobou koze. Me dokter ti pe gard Gérard enformen lo sitiasyon lasante Jerry. Prezan son sitiasyon ti vin pli konplike akoz i ti gro. Prezan ti gro akoz sa groser prezan fer li vin koumsa. Prezan dokter i eksplik ou ki bann posibilite ki kapab arive, e tou sa bann posibilite in arive. Ki posibilite ki dokter? Bann posibilite, dir ou son sistenm pou kapab konmans fail andan, e tou apre kapab konmans fail, li menm i santi li pa kapab koze, tou keksoz i fatige, e bann kestyon aprezan, i pa kapab koze ek ou, i pe text ou. Pe text ou, E letan ki mon dokter ti dir ek mwan zot pou al fer li dormi, mon ti call li, mon ti demann dokter si mon kapab koz ek li. Dokter ti dir mwan wi, pa long. Mon ti koz ek li, mon dir li koumsa, i ti konpran zot pe al fer sa ek li, i ti konnen. I dir, mon dir li be strong. I dir mwan wi, mon strong. I demann mwan si i pou mor. Mon dir ou pa pou mor, ou pa pou mor. Prezan mon dir selman, zis call ou zanfan, ou de zanfan, call zot, koz ek zot. Me Jerry pa ti sirviv COVID. I ti mor le 12 Avril 2021. Nou ti al avek Gérard kot Jerry in antere. Mon toultan mazin koumsa, mon mangou, faser, kontan manze, apre i dormi. Ou konpran? Se sa ki kontan fer li. Me konmsi, zis pour pa mazin bann, mon ti pe dir bann soufrans, pour evite, pour mazin bann keksoz en pe pli pozitiv. Nou kot Nicole Gabriel, Pointe Larue. Nicole ti ganny COVID-19 Fevriye 2021, en mwan apre ki premye viktim COVID ti mor. COVID ti lwen dan lespri Nicole, vi ki ti'n pran son premye vaksen, menm si ti pe ganny bann sentonm COVID. Dan en fason ki mon ti pe ganny en pe douler, douler dan zwen, mon pa ti annan lapeti manze, ti annan bokou touse, mon touse sek. E mon ti war sa en keksoz ki ariv souvan, anfen, mon ti pran pilil painkillers, mon ti pran Brufen. Me problenm mon ti realize pa ti pe amelyore, i ti kontinyen. Apre, mon ti ganny difikilte pour marse, pour sorti la kot lakaz mon manman pour vin la kot sa biro, ti en martir, ti en difikilte. E apre, mon ti realize ki i annan keksoz ki pli grav. Isi kot manman Nicole, landrwa kot son ser, Dokter Gabriel, ti vin vwar Nicole e ankouraz li pour al vwar dokter. Dokter Gabriel ti dir avek Nicole ki ti annan posibilite ki i ganny COVID. Ti pou fer premye fwa ki Nicole i pas dan en lanbilans. Nicole ti admet dan lopital Perseverance kot i ti fer en mwan. Ler mon ti pe sorti, dokter ti kriy mwan akote, i dir mon kondisyon ti tre serye. En kote ou poumon ti lo 50, lot kote lo 40. I dir sa ti extremely serious situation you were in. Nicole i reviv sa bann moman kot i pa ti kapab ni manze, ni lev en ver pour li bwar en pe delo. I ti bezwen pran en kantite pikir. Ti annan enn ki ti vreman, vreman fer mal, letan i donn pikir lo laser. E zot warn ou avan, kwa ki pe al donn ou, si pou fer mal ouswa non. Apre, donn bann pikir pour teste ou disik, me annan cannula ti'n mete, ti annan kantite. Parey dir mwan ki kote ou le ozordi, kote gos, kote drwat. Mon dir, either way, konmsi mon ganny ase, so, pikir. Konmsi pikir. E selman dousman, dousman, keksoz ti konmans amelyore. E mon ti kapab, par egzanp, servi toilet lo mwan menm. Avan, ou pa ti kapab? Mon pa ti kapab. Se posib. E lo bor mwan ti annan de trwa pasyan osi ki ti la, ki dan leta more or less parey pour mwan. Me sa ki ti efreyan, mon kapab dir, tanzantan ou war parey en korbiyar pase avek en lekor mor lo la. Pase devan, pe al, mon demande, mon dir, kwa konmsi, dir mwan, sa en dimoun fek mor. E zot bezwen al fer nesesite. Konmela, tanzantan Nicole i al fer son legzersis marse avek en zanmi pre obor lopital Perseverance. Ozordi i pe mars li tousel. Nicole i pran sa letan pour debout pre obor sa lasanm, landrwa kot i dir a en moman i ti ant lavi ek lanmor. Sel keksoz ki i ti kapab vwar deor ti sa kare lerb. Me ler mon pas la, toultan mon bezwen vire, regard sa lopital kot mon ti pas en mwan, e posibleman ti kapab pas mon dernyen zour osi ladan. E mon remind tanzantan dimoun, mon dir, be sa mon landrwa kot mon pa kapab oubliye. E mon get sa lasanm kot mon ti ete, kot mon ti zis kapab get deor, war en bout zerb, se tou. E, anfen, in vin en souvenir, mon pa konnen ki mon kapab eksplike, me en souvenir pour le bien, pour le mal, selman en landrwa kot mon reisi sorti apre ke mon antre pour sa maladi COVID. Ou ti al dan ICU? Non, ti annan en posibilite, wi, zot ti pe diskit lo la. Me apre, mon krwar zot in prefere kit mwan lo bann masin. avek bokou loksizenn, akoz mon problenm sete mank loksizenn. Mon poumon pa ti pe fonksyonn byen. Parey mon ti pe dir ou, en 40%, 50%. E si ti pe desann pli ba, mon krwar mon ti bezwen al ICU pour mon kapab rekipere. Nicole i vir son ledo avek sa lasanm. I mazin sa lekip profesyonnel ki ti okip li. Mon mazin tanzantan, ler, anfen, ou asize, ou pe mazin serten keksoz i vini, ou dir, si pa ti sa bann dokter, mon ti'n kapab dan en sitiasyon pli grav ozordi, gras a zot. E mon fer sir, sak fwa i ariv Nwel lannen la, mon anvoy en pti kart pour zot. Le 6 Me 2020, pour Lazournen Enternasyonal Ners, pei i aplodi travay ki bann travayer Minister Lasante ti fer pandan sa letan COVID pour sov lavi nou bann sitwayen. Zot plis ki deserve laplodisman. Akoz sa travay zot in fer, se en travay vreman profesyonnel, avek leker. Zot pa ti zanmen dispit, dir aret fatig mwan, tousala. Non. Ler ou sonn sa pti laklos pour latansyon la, deswit enn i vini. Si sa madanm ki servi dite, sa cleaner, sa nurse, konmsi se en lazwa pour letan ou war zot, en. Parler dokter i vini war lasyet manze pa ankor tire, i tir li menm. Sa bann dimoun laba ti enkrwayab, sa bann ners. Mon dir ou, prezan ou lenz toulezour, sa ki ou'n met tire, ou lenz i prop, i anmenn kot ou. Pour mwan, zis akoz ou ti malad. Se avek lemosyon ki Dokter Louange i reviv sa anviron 3 lannen ki bann staff in devoue pour konbat COVID. Sa bann risk ki nou staff in pran, sa bann ta travay ki nou staff in fer pour fer sir ki nou bann pasyan i ganny trete, nou bann pasyan i ganny sa nivo care ki o pli o nivo. I annan en ta keksoz ki nou staff in, bann linisyativ ki zot in pran, bann keksoz inovativ ki zot in fer pour nou kapab sov lavi en kantite dimoun. San zot, mon krwar nou ti pou pli dan mal. I annan en kantite sakrifis, e sa bann memwar ki pou reste ek mwan. I annan en ta sakrifis ki nou staff in fer. Kekfwa pa ase pour nou bann manm piblik pa konnen. E kekfwa nou bann piblik, e bann pasyan osi, kekfwa pa tou i konnen. I annan ki konnen, in apresye. Me sa, mon krwar, en memwar ki reste ek mwan en kantite. Sa ki mark mwan plis pandan sa letan COVID, se lafason ki piblik in reazir anver lasante. Ti annan sa warm, ti annan sa lanmour ki nou ti santi konman bann health workers, ki piblik ti donn nou. Zot ti demontre sa dan plizyer fason. Par bann mesaz zot anvoye, par bann pti kado zot anvoy nou, manrmay i fer bann pti desen, fer bann pti gato. So, nou ti santi sa, e ti annan en moman kriz, piblik ti la nou kote. E nou kontan ki lapopilasyon in travay ansanm avek nou pour nou kapab sirmont sa gro, gro defi. An Zanvye 2021, Sesel i lans kanpanny vaksinasyon. Dapre Biro Statistik, ziska Mars 2023, en total 224 000 doz vaksen ti'n administre. Ver Oktob 2022, 82% popilasyon adilt ek 70% adolesan ti'n fini pran zot seri vaksen. Ziska Avril 2024, anviron 50 800 dimoun in geri avek COVID-19. In annan 172 dimoun ki'n mor. Ki Minister Lasante in aprann atraver sa pandemi? Dan sekter lasante, nou bezwen annan sa abilite pour nou pare pour, premyerman, monitor, fer sa sirveyans e pare an ka i annan en lot outbreak ki kapab menm vin en pandemi. E parey nou war dan lepase, nou annan bann pandemi ki'n arive, e prosen pandemi nou pa konnen kan. Dezyenmman, en lot leson enportan ki nou'n aprann, se ki letan ou pe fer preparasyon, i en preparasyon nasyonal, i pa zis lasante. Lo son plan sosyal, lo son plan ekonomik, lo son plan popilasyon an zeneral. Ners Lindsay i koz lo sa letan ki i ti pran desizyon pour li al travay avek bann pasyan COVID-19. COVID i en keksoz mon krwar ki pou mark sak bann nurse ki pe travay direkteman avek sa bann pasyan, i pa'n fasil pour nou, i pou toultan en keksoz ki grave dan nou memwar. Kanmenm mon'n travay avek pasyan, sa lakalite fason, sa prezantasyon ki mannyer COVID in prezant li menm, nou pa pou kapab mezir li parey lezot pasyan ki nou vwar lo ward. I mostly, i sa separasyon. Petet ek fanmir ki pa la, oubyen si ou lo ward, pasyan i la ek zot, ou kapab call zot direkteman ki fanmir involve avek zot fanmir, me la a sak moman ki ou vwar en lanmor en pasyan, se ou. Dokter Louange ti bezwen fer sir ki letan Minister Lasante ti pe fer fas avek sa pandemi, lezot travay Minister Lasante ti kontinyen, tel ki donn swen lezot kategori pasyan e veye ki lopital ek bann klinik i annan stok neseser pour zot fonksyonnen. En leson ki nou'n aprann lo la, i bezwen fer sir ki nou bann suppliers, nou bann pei ki nou pe import nou bann supplies from, zot reliable, zot sustainable. E fer sir ki nou stok pa depleted. Tou kou nou, la nou, apre COVID, nou'n fer sir ki nou stok i minimum 8 mwan. Depite Head Teacher Larivyer Anglez i koz lo lavantaz ki teknolozi in anmennen atraver bann diferan group ki'n etabli pandan letan COVID. Nou paran, nou kontakte dan group, home class, tou dimoun, ler nou bezwen anvoy en mesaz, nou pa bezwen fer pti not. Nou anvoy dan group, dan group paran. Ler nou annan bann aktivite lekol, nou anvoy dan group. Nou annan timetable, nou annan syllabus, nou anvoy dan group paran. So, i fer kominikasyon pli byen. Malgre ki lendistri touris in repran, Sekreter Prensipal Shirin i dir ki touris in vin pli egzizan. Zot ensiste plis lo bann pti detay zot vakans. Alor, Minister Tourizm i bezwen touzour pare pour okenn evantyalite. Demen si i annan en kriz, mon war ki nou bann biznes Sesel pou kapab reakte pli vit akoz zot in pas dan enn, zot konnen. E zot in deza fini annan bann sistenm an plas ki pou kapab fer zot shift dan en crisis mode pli vit osi tou. Gérald, ki ti perdi son frer avek COVID-19, i osi en zournalis e sef egzekitiv kot NISA. I dir nou bezwen touzour pare pour fer fas avek nenport kwa. La nou ganny legzanp, eski nou pe anmase sa bann leksperyans, nou pe anmase, ki vre, kan i annan lot form, lot kalite pli grav, nou pa konnen. Konpran? Me tousala nou bezwen prepar nou, e okenn evantyalite dan lavi. Tanzantan dan listwar, i annan bann levennman ki mark lemonn antye. Bann levennman ki destabiliz tou keksoz, ki kit bann latras dan nou lavi, an byen ou an mal. Pandemi COVID-19 ti enn sa bann levennman koumsa. Pour bokou, i anmenn bann souvenir plito difisil. Pour serten, in anmenn sagren ki ankor byen vivan. I menm annan sa sitiasyon long COVID, kot serten sentonm sa maladi i ankor pe persiste ziska ozordi avek serten pasyan. Dapre dernyen rapor statistik Lorganizasyon Mondyal Lasante, OMS, oubyen WHO, akoz COVID, ant 2019 ek 2021, lesperans lavi dan lemonn, laz ki en dimoun i ekspekte arive, ti diminyen par preski 2 an. 5 an in pase depi nou premye ka COVID, me nou pa ankor kapab bliye. Ki mannyer nou pou abord lavenir? Eski en lot pandemi kapab arive? Demen swar dan Dyalog an Direk, nou analiz plis tousala. Nou bann diskisyon pou otour sa tenm COVID-19, 5 an apre. Nou envit ou pou partisipe dan Dyalog an Direk ou osi. Telefonn nou lo 4324524 oubyen anvoy nou kestyon ouswa komanter par SMS lo 2520170. Pa oubliye met 170 lo komansman ou mesaz.